Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн саҕалаан дойду үрдүнэн үгүс элбэх сокуон уларыйда, олоххо киирдэ. Холобура, суол быраабылатын кэспит дьон ыстарааба 20% чэпчэтиилээх буолуон сөп. Бу кыра саахалга. Миграннар кэлиилэрин судургутулар. Инникитин тас дойдутутун тас дойдуттан киирэр киһи хас даҕаны киһи нөҥүө патенын ылар этэ. Бу сылтан ыла туһааннаах үлэ биэрэр киһититтэн ылар буолуоҕа. Маны таһынан пааспары электроннай оҥорорго былаанныыллар. Оччотугар 2019 сылга диэри электроннай чиптаах пааспарданыахпытын сөп. Чип иһигэр гражданин туһунан бары информация угуллуоҕа. Итини сэргэ алимеҥҥа оҕону иитиигэ суол быраабылатын кэһиигэ эчэйиини оҥорбут уонна административнай ыстараабын төлөөбөккө сылдьар иэстээх дьон массыынаны ыытар удостоверениеларын былдьыыр буолуохтара. Быраабы 10 тыһыынчаттан тахса иэстээх дьонтон суут пристав инспектордара ылар кыахтанылар. Маны сэргэ ким эмит туһунан интернеккэ сымыйа сурах тарҕаннаҕына тустаах киһи ол интернет аадырыһынан тахсан операторы сотторорун ситиһэр кыахтанна. Бу туһунан уонна эбии ханнык уларыйыылары 2016 сылга күүтэбит. Нюргияна Егорова материалыгар. Бу сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн киирбит сүрүн уларыйыылары этэр буоллахха, нолуок кодексыгар уларыйыы киирдэ. Тэрилтэлэр квартал аайы 6 НДФЛ диэн саҥа отчуоту туттарар буолуохтара. Манна хамнас ааҕыллыытын, ханнык ыйга хас нолуок туппуттарын ыйар буолуохтара. Оҕоҕо хамнас суотуттан төннөр харчы суумата 280 тыһыынча эбит буоллаҕына, билигин 305 тыһыынчаҕа дылы улаатта. Үрдээһин инбэлиит оҕолоохтору эмиэ таарыйыаҕа. Инбэлиит оҕолордоох дьоннор стандартнай вычет ылаллар этэ. Биирдии инбэлиит оҕоҕо 16 сааһыгар диэри 3 тыһыынча буолар этэ. Быйылгаттан буоллаҕына ол вычеттара 12 тыһыынча буолар. Онтон холобура инбэлиит оҕону дьоннор иитэ ылбыт буоллахтарына, кинилэр вычеттара 6 тыһыынча буолар. Ол инбэлиит оҕолор бастакы эбэтэр ол эбэтэр иккис группа буолуохтаахтар. Нолуок төлөөччү тус кабинетыгар пароль ылбыт дьон нолуок сулууспатыттан уведомление кэлэн ылаллара ирдэнэр. Дьиэ-уот атыытыттан харчы төннөрүүтэ биһиги республикабытыгар оннунан хаалла. Билигин бары мунаахсыйаллар, 5 сыл диэн изменение киирбиттиэн. Гынан баран биһи республикабытыгар ол уларыылар киирбэтилэр. Закон о налоговой политике Республики Саха-Якутия ылыллыбыта. Ол сокуоҥҥа 3 сыл диэн суруллан турар. Ол иһин ол уларыйыылар биһи республикабыт дьонугар тарҕамматтар. Коммунальнай төлөбүрү бириэмэтигэр төлөөбөтөххө пеня икки бүк үрдүөҕэ. Маны сэргэ управляющай компаниялар дьиэлээхтэр тустарыгар ыстараап төлүүр буолуохтара. Өҥөнү хаачыстыбата суох оҥордохторуна төлөбүрү сыыһа аахтахтарына ыстараап кэһиллибит ирдэбил уопсай сууматын 30 бырыһыныгар тэҥнэһиэҕэ. Пени не будут начисляться в течение 30 дней. Однако с 31 дня уже пени начисляются в размере 1,03 ставки рефинансирования Центрального банка. Федеральнай сокуоҥҥа инбэлииттэри социальнай өттүнэн харыстыыр уларыйыылар киирдилэр. Хапытаалынай өрөмүөҥҥэ чэпчэтиигэ түбэспит гражданнарга соҕотох олорор 78 саастаах квартира хаһаайыттара түбэстилэр. Билигин маннык категорияҕа хабыллар дьонтон сайабылыанньа күүтэллэр. Те люди, которые свыше 70 лет, одиноко проживающие собственники, которые планируется, что будут освобождаться на 50% от уплаты взносов на капремонт, и на 100% это одиноко проживающие собственники, которые старше 80 лет. А также это те, кто инвалиды первой, второй группы и семьи с детьми-инвалидами. Суол-иис быраабылатыгар киирдэххэ страховкалааччылар авария буоллаҕына ГЛОНАСС спутнигын нөҥүө билэ олоруохтара. Бу система чыыһылатын, бириэмэтин, массыына ханна баар буоларын, төһө түргэнник испитин быһаарыаҕа. Маны сэргэ быраабыланы кэһиигэ дьыала оҥоһуллубутун кэннэ 20 күн иһигэр ыстараабы 5% чэпчэтиилээх төлүөххэ сөп буолла. Транспоры кэмигэр учуокка туруорбакка хаттаан уруулга олорон сүүрдэ сылдьыбыт эбит буоллахха, или 12 аҕыс ыстатыйа итирик туруктаах транспоры ыыта сылдьааһын эбэтэр итирик киһиэхэ уруулу биэрии 12.9 ыстатыйа 6-7 чаастарыттан хаттаан транспорт айанын түргэҥҥэ бобуллубут кээмэйтэн 4 километр час элбэҕинэн айаннаан испит буоллаххына уонна 12.15 статья бэһис чааһыттан хаттаан утары айанныыр суол балаһатыгар тахсыы 12.16 статья үһүс бастакы чаастарыгар биир өттүгэр айанныыр суолга утары айаннааһын уонна дөссө итиннэ үс ыстатыйа киирэр. Ити ыстатыйалар бу буруйу оҥорбут буоллаҕына. Ыстырааптаммыт күнүттэн 20 күн иһигэр ыстыраабын аҥаарын төлүүр. Суоппар 10 000 иэстээх буоллаҕына, биэһин чаас үлэ эбэтэр бырааба биир сылга быһыллар буолуоҕа. Онтон арыгыны эргитии, оҥорон таһаарыы өттүгэр чэпчэки, аҕыйах кыраадыстаах утахтарга акциз үрдүөҕэ. Пиво атыыта дэлэйбитинэн продукция лицензиялаах буолуоҕа. Сокуону кэһэн туран туочукаларга атыылыыр сирэй туһугар холуобунай дьыала тэриллиэ. Былырыын Саха сиригэр киирбит сокуон хамсааһыны таһаарда. Ол эрэн арыгыттан тутулуктаах дьоҥҥо охсуулаах буолла. Аһыы утахтан атырабыыс буолбут дьон ахсаана үрдээтэ. Дойду үрдүнэн арыгы утары федеральнай таһымҥа улахан уларыйыылар киирэн эрэллэр. Тохсунньу маныгы күнүттэн биир система, биир автоматизированный система киириэхтээтэ. Иннэ буоллаҕына субъектар бэлэмнэрэ оччотоһуох буолан бу ирдэбил кулун тутар 31 күнүгэр дылы көһөн биэрдэ холобура. Онон биир саамай улахан ити сокуон уларыйыыта ити ити буолуохтаата. Хас биирдии оҥоһуллубут уонна атыланар арыгы собуотуттан тиийэ бу манна кэлэн маҕаһыыҥҥа атыланыар дылы интернетинэн биир системанан көрүллүөхтээх. Маны сэргэ бу сылтан аччыгый бизнеһинэн ааҕыллар субъектары бэрэбиэркэлииргэ мораторий киирдэ. Хамнас алын чааһа 4% үрдээтэ. Ол эбэтэр 6 204 солкуобайга тэҥнэстэ. Онтон ийэ хапытаалын туһаныыга эбии кыахтар үөскээтилэр. 2016 сылга ийэ хапытаала 2015 сыллааҕы кээмэйинэн хаалар. Ол эбэтэр 405 тыһыынча 26 солкуобай. Onun таһынан ийэ хапытаалынан 20 тыһыынча солкуобай ылар бырааптаах бырааптан туһана илик дьон бу дьылга кулун тутар 31 күнүгэр диэри ылыахтарын сөп. 2016 сылга ийэ хапытаалынан инбэлиит оҕолоох дьиэ кэргэн социальнай адаптацияҕа аналлаах табаардары уонна өҥөлөрү төлүүргэ ийэ хапытаалынан туһаныахтарын сөп. Сыл ахсын тохсунньу ыйга үгэс быһыытынан кэккэ уларыйыылары бэлиэтиибит. Бу да сырыыга олох-дьаһах эйгэтин үгүс өрүтүн таарыйар уларыйыылар тохсунньу маҥнайгы күнүттэн бэйэлэрин күүстэригэр киирдилэр. Нюргана Егорова, Розалия Борисова, Иван Семенов, Саха сирэ, күнтэн күн.